In nomine Domini. Hosanna in excelsis. Te igitur, clementissime Pater, per Iesum Christum filium Dominum nostrum, supplices haec petimus, ut accepta habes benedicas, haec dona, haec munera, haec sancta sacrificia libata, imperisque tibi offerimus, pro Ecclesia tua sancta catholica, quam pacificare, custodire, adunare et rege digneris totum arbitrare, una cum favor tuo Papa Francisco, et Arcidiocese nostro Edward, et omnibus orthodoxis atque catholicis et apostolicis difunctoribus. Memento, Domine, fabulorum favorumque tuarum. Let us present to the Lord our personal needs, the needs of the family, the parish, the church here in Bombay. Any particular intention, we present it to the Lord. Et omnium circumstantium, quorum tibi fidelis cognita est nostra devotio, pro quibus tibi offerimus, quoque tibi offerunt hoc sacrificium laudis, pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, prosperitatis, salutis et incolumitatis suae, tibique reddunt vota sua, aeterno Deo, vivo et vero. Communicantes et memoriam venerantes, in plenus gloriosis et perpetuis Virginis Mariae, et eius sponsi, et pietorum apostolorum ac martyrum tuorum, Petri et Pauli, Andreae, Iacobi, Iacobus, Thomae, Iacobi, Philippi, Bartholomaei, Matthaei, Simonis Thaddei, Lini, Criti, Clementi, Sisti, Cornelii, Cypriani, Laurentii, Chrysogoni, Ioannis et Pauli, Cosmae, Damiani, et omnium sanctorum, quorum meritis concedas, ut in omnibus protectionis tuae convenieamus, per Christum Dominum nostrum. Amen. Hanc igitur oblationem servitutis nostrae saecunctae familiae tuae, quaesumus, Dominus, ut agrades accipias, diesque nostros in tua pace disponas, atque a paterna damnatio nos erigi, et in toto ordium per Christum Dominum nostrum. Amen. Quam oblationem tu, Deus, in omnibus quaesumus, benedictam, adscriptam, ratam, rationabilem, acceptabilemque pace digneris, ut nobis corpus et sanguis fiat dilectissimi Filii tui Domini nostri Iesu Christi. Qui prior tecum, Pater, accepit panem in sanctas et venerabilis manus suas, et elevatis oculos in caelum ad te Deum Patrem suum omnipotentem, tibi gratias agens, benedixit, fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est verum corpus meum. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens et dum calicem in sanctas et venerabilis manus suas, iter tibi gratias agens, benedixit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, testamenti, mysterium fidei, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec quod circumque facitis, in meam memoriam facite. Unde inquimumus, Domine, nos servi tui, sed ex tua sancta eiusdem Christi Filii tui, Domini nostri, passionis, nec nunc resurrectionis, sed in caelos gloriosae ascensionis, offerimus precare, Maiestati tuae, de tuis donis agnitatis, hostiam puram, hostiam sanctam, hostiam immaculatam, panem sanctum vitae aeternae, et calicem salutis perpetuae. Supra quae prudentio ac sereno vultu respicimus muneris, et accepta habere, sicut accepta habere dignatus es munera puri cuiusque Abel, et fac sacrificium patriarchae nostro Abrahami, et quod tibi oculis sumus et certus Melchisedec, sanctum sacrificium, immaculatam hostiam. Supplices te rogamus, omnipotens Deus, iubere perferri per manus sancti angeli tui, in sublimi altare tuo, in conspectu divinae Maiestati tuae, ut quod ex altari participatione sacrosanctum Filii tui, corpus et sanguinem suum serimus, omni benedictionis caelestiae gratiae repleamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Memento egresiam, Domine, famulorum tuarum, qui nos praesisserunt cum signo fidei, et ornum somno pacis. Praeter rememorem specialque de Pater Quandt, de Pilate, qua non unitas, Pater, constituat. Ipsis, Domine, et oculos Christi obicientibus, locum refrigerii lucis et pacis obdulces, imprecamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Nobis quoque peccatoribus famulis tuis, et multitudinem innocentiorum quae nos curatis partem aliquam, et suscitare nunc muneris, cum tuis sanctis Apostolibus martyribus, cum Ioanni, Stephano, Matthia, Barnaba, Ignatio, Alexandro, Marcellino, Petro, Felicitate, Perpetua, Agatha, Lucia, Agnete, Caecilia, Anastasia, et omnibus sanctis tuis, intra quorum consortium non aestimamur meriti, sed venia quaesumus adiutor ad veniam, per Christum Dominum nostrum. Perpetuum et omnia bona sanctificas, beatificas, benedicis et praestas nobis. Per ipsum, et cum ipso, et in ipso, es tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria. Oremus. Praeceptis salutaribus monachi et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, libera nos, quaesumus, Domine, ab omnium malo, et intercedente beatae gloriosae semper Virgini Dei Sanctissima Maria, cum beatis Apostolis tuis Petro et Paulo, cum beatis et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut cum per misericordia tua adiuti, et a peccatis nostris nos liberi, et per eundem Christum Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium tui, qui tecum vita et regnum Spiritus Sancti. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Et cum ipsum. Amen. Agnus. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Iesu Christi, cuius est apostolos tuus, Pater, in rerum nobis, Pater, in rerum nobis, ne respicias peccata mea, sed fidem Ecclesiae tuae, fac secundum bonitatem tuam, pacificare et unificare. Pax vobis. Domine Iesu Christe, Fili Dei vivi, qui cum te et Patre coguvernas cum Spiritu Sancto, per mortem tuam sanctum aedificasse, libera me de loco sacrosanctum corporis sanctum tuum ab omnibus iniquitatis meis et omnibus malis. Et fac me tu semper mantenere in humanitatis, et ad aeternum gloriam semper vidas, qui guvernas cum Patri et Spiritu Sancto, in saecula saeculorum. Amen. Per sentiam corporis tui, Domine Iesu Christe, Deus super sumo, non me proveniam in iudicium et condemnationem, sed pro tua pietate prosse mihi ad salvamentum mentis et corporis et ad aeternam percipiendam, cuius regnas in saecula saeculorum. Amen. Panem caelestem accipiam, in nomine Domini invocabo. Domine, non sum dignus ut intres sub aegidam meam, sed dare verbum et abitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub aegidam meam, sed dare verbum et abitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub aegidam meam, sed dare verbum et abitur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiat in vita aeterna. Amen. Sanctus Domini nostri Iesu Christi, custodiat in vita aeterna. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub aegidam meam, sed dare verbum et abitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub aegidam meam, sed dare verbum et abitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub aegidam meam, sed dare verbum et abitur anima mea. Corpus Domini nostri.